Kokborok ba Roman script no twiwi ang le belai no confuse wngwi tongo. Chini Tiprasa bisingo no baksa borok kheno aswk kheno Kokborok no Roman script bai khe swiani muchugo. Mostly naikhe 99.9% borok no Kokborok no Roman script bai swiani muchugo. Phiya tini hai o Kokborok 47 day salmari palaijakmani o kheno chwng nugo poster rok o je omo hai rok twi thangmani je bwsai phangkha omo hai rok nugo chwng mostly Bangla mane script bai no Kokborok no swijak khaiwi nugo. Hinkhe no ani question khe omo hai se, tano demand khlai Roman script bai swilaini Kokborok no, Kokborok no hin. Nije thik khud no oro jaga o chwng Kokborok no chwng Roman script bai swiwi mano, omo unofficially se. Phiya ba oro phano le tangwi chwng chini o Roman script no use khaiya khaiwi, bahaino simi bai use khai tangwi, hinkhe omo twma bo swba organize khai tangwi Roman script bai swinai swinai hin sanlai. Khe oro jaga no belai weakness nukjago, chwng sawi tongmani no twiwi no. Bo bai swi muchugo mane no chwng unofficially chini je yago tongmani hinkhe no chwng bo bai no ma swinai, phiya ba chini yago tong phano se omono phano chwng aswk care khaiya, wansugwi naiya hai khe nukjagwi tongo. Khe omo haino twiwi chini bak khe strong khaiwi chwng kok tisa manai ba omo hai khe tini hai chini yapha o tongmani phano chwng khaiya wngkhe, hani bagwino chwng officially bo chwng omo hai weak khe tongmani bagwino chwngno okol thaiya, chwngno roya wngwi tongo, chwngno halka khe nugwi tongo. Nini wansukmung le tang bo, ani wansukmung le omo hai khe ang wansugo, hani bagwi chwngno halka khe chwng aswk Roman script bai hin deputation no lai phano chwng officially khai rwjaya wngwi tongo. Omo hai tongmungni bagwino